Ann an Uibhist a Tuath, gheibhear tràighean a tha dìreach air leth, ach chan eil iad uile furasta a ruigsinn. Tha Uilleam Lamb eòlach air a' chuid as motha dhiubh, agus tha adhbhar sònraichte aige airson sin. Bidh Uilleam ri surfadh, agus bidh e a' leantail a' cur seachad gu dùrachdach. A h-uile turas a thèid e a-mach, cuiridh e deagh chraiceann de chèir air a' bhòrd. Tha seo airson dèanamh cinnteach gum bi deagh ghrèim aig a chasan air. Chan eil e na aonar. Tha sgioba bheag de luchd-surfaidh ann, a tha a' fàs beag air bheag, agus bidh iad a' coinneachadh gu cunbhalach airson spòrs a ghabhail còmhla. Bidh Uilleam ga bhlàthachadh fhèin suas mus tèid e a-steach dhan mhuir. Nì e seo airson a bhith cinnteach gu bheil a chorp deiseil airson na h-obrach a bhios a-nis thairis air an ath uair an uaireadair. An uair sin tha an t-àm ann airson a dhol a-steach dhan mhuir cuide ri a charaidean. Tha cuid dhiubh nas eòlaiche na càch. Ach feumaidh a h-uile duine beagan ùine mus fhàs iad cleachdte ris na stuaghan. Agus aig an deireadh, crìochnaichidh gach sgrìob air a' bhòrd leis an neach-surfaidh air a bhogadh sa mhuir. Beag air bheag fàsaidh an luchd-surfaidh cleachdte ris na stuaghan, agus bidh na sgrìoban a' fàs beagan nas fhaide agus nas spòrsaile. Ach bidh an ùine a' ruith a-mach mu dheireadh thall, agus an uair sin, tha an t-àm ann a thighinn a-mach às a' mhuir, gus dèanamh deiseil airson gnothaichean làitheil a-rithist. Airson Uilleam, 's e cothrom ùrachaidh a tha seo, airson a chorp agus airson inntinn. Tha e fortanach gu bheil cothrom mar seo aige cho faisg ri làimh. Agus an-dràsta, tha e deiseil a-rithist airson a dhol an sàs san obair làitheil aige gu dìcheallach.